مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم إن شاء الله باش نتعرضوا للفيديو الثالث. حكينا على أنه الفيديو هذا باش يكون على لينياريزاسيون دو لانتيغرال. باش نستحقوا قبل كل شيء un petit rappel concernant les primitives. Un petit rappel. Donc, une primitive de alpha fois f et alpha fois grand F, avec grand F est primitive sur un intervalle primitif de petit f. Alors la primitive de alpha f plus bêta g sur un intervalle I ou sur un intervalle AB, donc est la fonction alpha fois grand F plus bêta fois grand G. إذن alpha fois grand F plus bêta fois grand G. إذن هذه primitive تاع fonction la somme de deux fonctions. باش نسحقوا لها في l'activité 5. بعد l'activité 5 إذا شنو عندنا في l'activité 5؟ soit f et g deux fonctions continues sur un intervalle I, grand F et grand G deux primitives respectives de f et g sur I. Montrez que pour tout réel a et b de I, on a pour tout alpha et bêta, on obtient l'intégrale L. On va faire la démonstration de cette égalité. نبدأ مع بعضنا. إذا باش تعطينا l'intégrale entre A et B de alpha f de x plus bêta fois g de x, plutôt dx, paramètre x, à côté de. إذا البريميتيف نتاع alpha f plus bêta g هي كما حكينا هنا عندنا alpha fois f de x plus bêta fois g de x entre les bords اللي هما A et B. On va faire le calcul. Donc, كالعادة ما ننسوش ديما نحكو أنه on applique sur la première borne بعد pour la deuxième borne. نشوفوا. Donc, c'est alpha fois f de B plus bêta fois g de B moins la première deuxième borne moins alpha fois f de A moins bêta fois g de A. إذن هذا فيما يخص l'application directe تاع الديفينيسيون اللي شفناها قبل في calcul d'intégral. باش نشوفوا عندنا premier facteur et troisième facteur. فهم facteur commun اللي هو alpha. Donc c'est alpha facteur de f de B moins f de A plus donc شوفوا توا deuxième et la quatrième. إذا عندنا فيهم bêta facteur commun bêta facteur de g de B moins g de A égale alpha. Donc f de B moins f de A هذه شفناها في الفيديوهات السابقين اللي هي c'est l'intégrale entre A et B fx dx plus bêta fois gb moins ga, c'est l'intégrale entre A et B de g de x dx. إذا وصلنا للريزلtat de demander. إذا هذه تتسمى la linéarisation de l'intégrale. Juste, je vais donner un exemple. شنو باش نستعملوها هذه؟ Je vais vous donner un petit exemple. Sans faire le calcul, donc c'est l'intégrale entre 1 et 2
de 2x à la puissance 3 plus 3 racine de x dx. الانتجرال هذا كيفاش نجم نحسبه؟ كان ما نجمش نطلع بريميتيف مباشرة نجم نحسبه بالطريقة هذه. إذا باش نقسمه كأنه نقسموه على مرحلتين. إذا في المرحلة الأولى عندنا سي الانتجرال ما بين 1 2 de 2x au cube dx plus l'intégrale de 1 à 2 de 3 racine de x dx. باهي الفورميل هذه اللي باش نستعملوها انه اذا كانت تبدا عندنا كونستانت فوا اون فونكسيون فوا كونستانت فوا اون فونكسيون نجم الكونستانت تخرج لبرا من الانتجرال. دونك تولينا 2 فوا الانتجرال entre 1 3 1 et 2 plutôt de x au cube dx plus 3 fois l'intégrale entre 1 et 2 de racine de x dx. إذا هذا فيما يخص ce petit exemple l'utilisation نتاع التيوريم. باهي إذا شنو باش نعملو تو؟ باش نعملو ابليكاسيون. دونك لابليكاسيون اللي هي لاكتيفيتي 6 كالعادة المستحسن تعملوا بوز تخدم لاكتيفيتي 6 ومن بعد ترجع للكوريكسيون. دونك نرجعوا l'activité 6. L'activité 6, calculer l'intégrale suivant. I, c'est l'intégrale entre 1 et pi, 3 sur racine de x moins 6 exponentielle 3x dx. باش نستعملوا la méthode de linéarisation de l'intégrale اللي هي باش نقسموا les intégrales نستعملوا التيوريم اللي قبله اللي هو soit f et g deux fonctions continues soit f et g deux fonctions continues sur un intervalle i a et b 2 de i. On a pour tout réel alpha et bêta l'intégrale alpha f plus bêta g dx égale à alpha fois l'intégrale ab fx dx plus bêta fois l'intégrale entre a et b gx dx. نسحقوها وقت يبدا عندنا انتجرال طويل شويه فيه اكسبرسيون مطوله معناها باش نخدموها بارتي بار بارتي. نبدو في l'activité. On va calculer i, c'est l'intégrale entre 1 et pi de 3 sur racine de x moins 6 exponentielle 3x fois dx. B. إذن si on applique le théorème c'est l'intégrale c'est 3 خرجوا 3 constantes 3 1 pi 1 sur racine de x dx moins 6 fois l'intégrale entre 1 et pi de exponentielle 3x dx. إذا هكا on a appliqué le théorème. باش يبدو لنا هذوما الزوز اللي عندنا هما البريميتيف نتاعهم ساهله. باهي فرد مره نعملوا لهم ان بتي رابيل باش نشوفوا الفونكسيون 1 sur racine de x شنو هي البريميتيف تاع 1 sur racine de x. إذا البريميتيف نتاع 1 sur racine de x هي 2 racines de x. Les primitives des fonctions usuelles. B تبقى لنا primitive نتاع ثاني exponentielle 3x. Juste, je vais donner un autre rappel نستحقوه أنه exponentielle ax plus b exponentielle ax plus b الديريفي نتاعها ديريفي نحكي على ديريفي هو نعمل الديريفي نتاع ax plus b اللي هو a fois exponentielle ax plus b. هكا ديما في اتجاه اليمين هو الديريفي على اليسار بريميتيف. البريميتيف نتاعها هو 1 sur a exponentielle ax plus b. إذا من خلال هذا نجموش نطلعوا البريميتيف نتاع exponentielle 3x. لا خمونا فيها شوي. بريميتيف نتاع exponentielle 3x c'est bon صحيح c'est 1 sur 3 exponentielle 3x. b إذا نمروا i égale donc i égale 3 fois primitive de 1 sur racine de x, c'est 2 racines de x, compris entre 1 et pi, moins 6, primitive de exponentielle 3x, c'est 1 sur 3 exponentielle 3x,
compris entre 1 et pi. Donc, مبقى لنا توا كان باش نعملو الكالكول. Donc, égal à 3 facteur, applique مرة على pi, c'est 2 racines de pi, moins 2 fois racine de 1 et 2, moins 6, fois 1 sur 3 exponentielle 3 pi, moins 1 sur 3 exponentielle 3. Donc, est égal à 6 racines de pi, moins 6 fois 1 tiers, c'est moins, خرجوا ال 1 tiers en facteur, voilà, نعمل développement, moins 2 exponentielle 3 pi, plus 2 exponentielle 3. إذا هذا فيما يخص résultat final de l'intégrale I. C'est clair? إذا هكا نكونوا عملنا une application à la linéarisation de l'intégrale. إن شاء الله في الفيديو الجاي باش نحكوا على l'intégrale et ordre والسينيو دو الانتجرال. وقت تبدا فونكسيون بوزيتيف كيفاش يكون الانتجرال نتاعها، وقت تكون فونكسيون نيجاتيف كيفاش يكون الانتجرال نتاعها. انتجرال اي اوردر سي اف انفيريور ا جي كيفاش باش يكونوا لي زانتجرال، هل انه في لي زينيغاليتي تحافظ على نفس الاتجاه، الجارد ميم سونس، والا اشونج لو سنتر. اوكي، اذا ان شاء الله نتقابلوا في الفيديو الجاي.